Уе зӕртӕ хорз. Парламенты кулдуӕртты ныртӕккӕ куыст цӕуы бирӕнымӕц закъоны проектыл, кӕцытӕ ввахс рӕстӕджы хаст ӕрцӕудзысты депутатон корпусы уынаффӕмӕ уӕрӕхӕй. Уыдонӕй иу пенситы фӕдыл закъоны проект. Социалон политикӕ ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Къозонты Алан куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ма йӕ дӕлбаруӕг комитеты плӕнтты ис рахӕссын ӕндӕр закъоны проекттӕ дӕр, кӕцытӕй алкӕцытӕр у хъӕуӕг ӕмӕ вазыгджын. Что касается законотворческой деятельности Комитета по социальной политике и здравоохранению, то два законопроекта, они в принципе готовы уже и рассматриваются в пенсионном фонде. Это закон о пенсиях и закон о персонифицированном учете наших граждан. Также на очереди закон о донорстве, который очень важен в связи с тем, что вводится в конце года в эксплуатацию новый хирургический корпус и расширяются объемы медицинских услуг, и для этого нужен новый, вернее, не новый, а принять закон о донорстве. И нашим комитетом совместно с Министерством здравоохранения также был разработан законопроект о опеке и попечительстве. Но, к сожалению, там были некоторые моменты, и в связи с тем, что новый министр здравоохранения еще не высказал своего мнения по этому поводу, вот немножечко тормозится принятие и этого закона об опеке и попечительстве. Я надеюсь, что в течение вот ближайших месяцев этот законопроект из министерства тоже будет направлен в наш комитет, и мы в максимально сжатые сроки, я думаю, примем. Фӕстаг рӕстӕджы информацион фӕрӕзты уӕрӕхӕй уынаффӕ цӕуы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады куысты цӕуӕг ивындзинӕдтыл, сӕйраджыдӕр поликлиникӕты рынчындоны бӕстыхаймӕ ахӕссыны хъысмӕтыл. Парламенты профилон комитеты сӕрдар ацы фарстайы фӕдыл дӕр банысан кодта йӕ позици. Еще хотелось бы сказать о том, что сейчас последние несколько месяцев муссируются слухи о переводе сотрудников городской поликлиники в, скажем, для создания единого медицинского кластера на территорию республиканской больницы. Мне бы хотелось сказать о том, что прерогатива вот переноса или перевода данного учреждения, она в целом в руках Министерства здравоохранения. Мое пожелание только в том, что если все-таки будет принято окончательное решение о переводе, то весь персонал, все медицинские работники, я думаю, что так и будет, должны сохранить все свои рабочие места. Это первый момент. А во-вторых, те площадя, которые будут предоставлены в новом месте, они должны быть, скажем, не меньше и в более комфортных, я думаю, что так и будет, условиях должен работать медицинский персонал. Все условия должны соответствовать нормам СанПиНа, и в конечном счете все это будет делаться на благо наших граждан, потому что оптимизация и, значит, сосредоточение медицинских учреждений в нашем маленьком городе в одном месте – это наиболее оптимальный, я так думаю, это мое мнение, путь для того, чтобы качественнее оказывать медицинские услуги, чтобы больные, которые приходят, скажем, в поликлинику или в детскую поликлинику, или, скажем, обращаются в иные учреждения, они, если они будут компактно расположены, там и лаборатория, там и дополнительные, значит, дополнительные диагностические кабинеты. То есть, если они будут компактно в одном месте расположены, то это будет на руку, я думаю, нашим гражданам, чтобы они не ездили с одного места в другое. Ӕддагон политикӕ ӕмӕ ӕхсӕнпарламентон ахастыты фӕдыл парламентон комитет ввахс рӕстӕджы уынаффӕмӕ рахӕсдзӕн ӕмбӕстагдзинады фӕдыл закъоны проекты ног редакци. Комитеты сӕрдар Коцты Игорь куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ закъоны проектмӕ хаст ӕрцыд бирӕнымӕц ивындзинӕдтӕ, кӕцытӕ биноныг кӕнынц нӕ республикӕйы ӕмбӕстагдзинад райсыны фӕтк. Закъоны проекты ног редакцийыл куыст цыд дӕргъвӕтин рӕстӕг ӕмӕ ныр зӕгъӕн ис у цӕттӕ райсынмӕ. На рассмотрении у нас в комитете имеется несколько законопроектов, в частности, самый главный, который из них хочется отметить, это, конечно, закон о гражданстве Республики Южная Осетия. Закон был принят в первом чтении 2 года назад, концептуально за него проголосовали все депутаты. Потом было несколько заседаний нашего комитета, где мы выносили тот же самый вопрос, приглашались все заинтересованные стороны и ведомства, и могу заверить наших избирателей и телезрителей, что думаю, что в этот период данный закон будет, скорее всего, принят. Так как принципиальное согласие от всех сторон мы уже получили, все поправки, которые должны были быть представлены, были, к счастью, представлены уже, они будут в очередной раз рассмотрены. И мы надеемся, что этот закон уже будет в полной мере во втором окончательном чтении на ближайшую сессию принят. В закон о гражданстве старого образца было внесено огромное количество изменений, и в связи с этим тогда было принято решение, что этот закон мы примем в новой редакции. Там есть аспекты, которые тогда и внесли и президент, и депутаты, и также те ведомства, которые работают в сфере получения гражданства Республики Южная Осетия. Были замечания от Министерства иностранных дел, от комиссии при президенте, которая образована, которая заведует вопросами получения, приобретения гражданства Республики Южная Осетия. И вот могу сказать, что мы уже вышли на финишную прямую принятия этого закона. Что касается наших планов работы, нашего комитета, могу сказать, что у нас на рассмотрении будет еще ряд законов. Более подробную информацию мы еще будем озвучивать позже, более четко. И те, которые, законотворческие инициативы, которые будут поступать к нам в комитет, мы будем планомерно рассматривать и будем, конечно, выносить на президиум, на сессию парламента Республики Южная Осетия. Комитетма ног къуырийы райдианы райсынмӕ рахӕссӕн республикӕ ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕты хсӕн бафыстгонд бадзырд сратификаци кӕныны фарста дӕр. Коцты Игорь куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ кӕд иумиаг кусӕгон ӕмӕ хӕларадон ахастытӕ дыууӕ паддзахады хсӕн уыд нырмӕ дӕр, уӕд ныр бадзырд сратификаци кӕнынӕй бӕрӕг фӕуӕрӕхдӕр ӕмӕ фӕарфдӕр уыдзысты. Что касается ближайшей сессии и президиума, то у нас на рассмотрении в комитете сейчас есть проект закона о ратификации соглашения между Донецкой Народной Республикой и Республикой Южная Осетия. Хочется напомнить, что в ходе официального визита в мае этого года президент Анатолий Ильич Бибилов и руководитель Донецкой Народной Республики тогда подписали это соглашение. И вот сейчас президент нам прислал его в парламент, мы его на комитете уже рассматривали, и на ближайший президиум и сессию мы окончательно оформим это соглашение. Было поручение президента, чтобы мы по всем линиям, как бы, наши ведомства, министерства, как бы, особенно парламент и депутаты, более тесно взаимодействовали. Могу сказать, что еще будучи тогда спикером парламента, мы были, ну, я имею в виду, депутаты парламента и, конечно, парламент наш Республики Южная Осетия тогда еще подписали, опережая даже это событие, подписали тогда меморандум о сотрудничестве с Народным собранием Донецкой Народной Республики. Вот сейчас этот большой договор как бы с ДНР мы ратифицируем, он вступит в полную силу, и я думаю, тесное взаимодействие между нашими государствами оно ускорится и, думаю, принесет и благо и нам, и нашим коллегам, нашим друзьям с Донецкой Народной Республики. Более 10 лет назад между Республикой Южная Осетия, между Абхазией и Приднестровьем, Приднестровская Молдавская Республика, было подписано тогда соглашение, и мы являемся членами Межпарламентской ассамблеи, участников сообщества за демократию и права народов. В этом году мы проводим и проведем в Южной Осетии заседание, очередное заседание Межпарламентской ассамблеи. Я думаю, дата нами еще согласуется с нашими, согласуется еще с нашими коллегами, но примерно ориентировочно как бы, мы планируем его проводить в начале ноября, в третьих, десят, ну, третьих, десятых числах ноября. К нам приедут наши коллеги парламентарии и с дружеской Абхазии, наши друзья парламентарии из Приднестровской Молдавской Республики. Возможно, мы еще пригласим в качестве наблюдателей наших друзей с других стран. И надеюсь, что и парламент республики, и все депутаты примут активное участие в этом мероприятии, и мы его проведем на должном уровне. Нӕ парламент ма ӕнгом куыст кӕны Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон Советимӕ дӕр. Дыууӕ закъондӕттӕг органы хсӕн архайӕм куыст кӕнынады фӕдыл къамис дӕр. Нӕ республикӕйы ӕрдыгӕй къамисӕн сӕрдариуӕг кӕны Коцты Игорь. Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон Советы ӕрдыгӕй ацы къамисӕн сӕрдар нырмӕ уыд Татаонты Алыксандр. Къамисы фӕлгӕтты скъуыддзаг цӕуы бирӕнымӕц цардуагон ӕмӕ закъондӕттынадон фарстатӕ. Ӕввахс рӕстӕджы ацы къамисӕн дӕр уыдзӕн радон рабадт. На ближайшее время как бы, у нас планируется еще и выездное наше заседание комиссии по сотрудничеству. Совместная комиссия существует по сотрудничеству между парламентом Республики Южная Осетия и Советом Федерации. В рамках этой работы этой комиссии мы, как всегда, ставим актуальные вопросы, которые есть у нас, у наших граждан в плане законотворческой деятельности. Хочется сказать, что комиссию возглавлял сенатор от Северной Осетии Александр Борисович Татаонов. Могу сказать, что в рамках этой комиссии и нашими коллегами, особенно Александром Борисовичем, за эти годы была проделана огромная работа по налаживанию межгосударственных связей с Российской Федерацией и Южной Осетией, по проблемам, которые есть у населения Республики Южная Осетия. Это касается и наших миротворцев, все, которые служили в Североосетинском батальоне, этот вопрос еще не снят. Я думаю, мы будем дальше работать над этим вопросом. Это касается и вопросов гражданства, это касается и много-много аспектов, которые всегда рассматривались на самом высоком уровне нашими коллегами. И еще раз могу поблагодарить сенатора, бывшего сенатора и своего коллегу, сопредседателя комиссии Александра Борисовича Татаонова. Надеюсь, что в скором времени определится уже и новый состав, и руководитель этой комиссии. И мы, как всегда, надеемся на то, что то начало, которое было хорошее, начало было положено в основу нашей работы, оно будет еще наращиваться, наращиваться, и мы будем приходить к новым и к новым результатам. Ацы бонты ӕгас Ирыстоны хсӕнад нысан кодта Хетӕгкаты Къостайы бонтӕ. Цасфӕнды рӕстӕг ма рацӕуа, уӕддӕр ацы гениалон гуырды сфӕлдыстад никуы фесафдзӕн йӕ нысан, йӕ тых, йӕ раттӕг адӕмы цардуаджы. Дунейы зындгонд ахуыргӕндты дисы ӕфтыдта Къостайы ахаст йӕ уарзон бӕстӕмӕ, зӕгъгӕ, цас хъуамӕ уарзай дӕ адӕмы, цӕмӕй уыцы иу рӕстӕджы уай поэт дӕр, прозаик дӕр, драматург дӕр, нывгӕнӕг дӕр, публицист дӕр ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг дӕр. Ӕмӕ дын дзы иу хъуыддаджы дӕр ӕмбал ма ма дӕр дӕ курдиаты, ма дӕр дӕ зондахасты, ма дӕр дӕ удыхъӕды хъӕздыгдзинады. Мах мафта кӕсӕм, ӕмӕ иу аз Къостайы гуырӕн бон куы банысан кӕнӕм, уӕд фӕхъуыды кӕнӕм, Ирон ма иннӕ аз та цы хъуамӕ зӕгъӕм, мӕ куыд сагъӕс кӕнӕм, куыд цин кӕнӕм, куыд хъыг кӕнӕм. Фӕлӕ мӕм ӕддӕр мӕ зӕрдӕ афтӕ дзуры, ӕмӕ йӕ иугӕр нӕхицӕн бауырнын кодтам, Къоста ирон адӕммӕ Ирыстоны фарн кӕй у, уӕд ӕй уынын ӕм йӕ хатын, уыцы фарн азӕй-азмӕ нӕ, фӕлӕ бонӕй-бонмӕ кӕны бӕрзонддӕр. Мӕ тыхджындӕр кӕны йӕ нысаниуӕг. Ерыс зӕгъӕм, мӕ бон фидарӕй зӕгъын у, мӕ Къостай тыххӕй цыдӕриддӕр фестӕрцӕди мысинӕгтӕ сты, уацтӕ сты, уыдонӕн исты нӕ каст баззадаид, уый мӕ нӕ уырны. Ӕппӕт дӕр бакастӕн Къостай тыххӕй, ӕппӕт информаци дӕр мӕм ис. Мӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, цӕй тыххӕй барстой Къостайы рӕстӕджы ирон дӕ, уымӕн ӕмӕ сӕ сӕрыстуыдта, сӕ уавӕртӕ сын уыдта мӕ сӕ вдыста. Мӕ мӕгуыллӕгы та хъӕуы, кӕд ын ӕххуыс дӕ бон дын йӕ уавӕр куы равдиса ӕмӕ йӕ уавӕр куы фенӕддӕр не зӕрдӕлхӕныс. Йе хъуыды кӕнӕм, куыд нӕ хъомарстаиккой Къоста иронау, куыд нӕ буарстаиккой бӕлвырддӕр зӕгъгӕ, кӕд мӕ ныффыста, уымӕн ӕй кад мӕгуыллӕгӕн йӕ куыстӕн, йӕ сихор ихсӕвӕрӕмӕд. Мӕгуыллӕджы ном дӕр цыхъа йӕ уды федта, ныккастӕн йӕ удмӕ. Кӕнӕ сӕнар кӕмӕн ӕй ныссӕйы, цырагъ нӕм чи судзы фӕсхӕрд. Уыма равдыста ирон адӕмы хъыгмӕрӕст иууылдӕр, мӕ уымӕ гӕсгӕ барстой. Мӕ ацы ныхас уый тыххӕй ӕрымысыдтӕн, мӕ иу мӕм афтӕ кастис, мӕ удӕт куы кастӕн, ахӕм мысинӕгтӕ, адӕм мысинӕгтӕ хъуыды кодтон, мыстӕй рӕстӕг куы рацӕуа, дуг куы фӕхуыздӕр уа, уӕд та ма цӕй тыххӕй хъуамӕ уарзой Къостайы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Къоста куыд царди мӕ цы дугыл фыста, уыцы дуг абон фӕивта, абоны дӕргъдзон дуг у. Абон мӕнӕ ӕз бадын, мӕнӕ парахат ӕмӕ райдзаст кабинеты, зынаргъ машинӕмӕ ралас-балас кӕны, мӕ дзыппы телефон и сымахмӕ дӕр и мӕ уыцы телефон ӕрмӕстдӕр байкодтай ӕмӕ зӕххы къорыл цыдӕриддӕр ис информаци дӕ бон уымӕ райсай. Уырды уыйбӕрц раивта дуг, Къостайы дугӕй абоны онг. Фӕлӕ алы дугӕн дӕр ис йӕхи рыстӕн йӕхи хъыгтӕ. Мӕн абон тынг фӕнды, ӕмӕ Нарыхъӕуы куы цӕрин ӕмӕ сӕнар куы судзин, Ӕмӕ интернетмӕ куы нӕ хизин, мӕ уыйбӕрц чъизи, мӕ уыйбӕрц хӕрам куы нӕ уынин. Уым мӕ зӕгъы, фӕнды мӕ алы дугӕн дӕр ис йӕхи рест. Фӕлӕ диссаг у, мӕ абон мӕ уд нӕ, мӕ мах удтӕ не ппӕт дӕр цӕмӕй рисынц мӕ цӕмӕй хъӕрзӕм, уыдон иууылдӕр Къоста абон дӕр уыны. Абон дӕр фӕрсӕм Къостайы нӕ хъусты зӕгъынц йӕ ныхӕстӕ. Ӕмӕ диссаг у, йе мдзӕвгӕтӕ йӕ дуджы дӕр уыдысты актуалон мӕ тыхджын, мӕ абон дӕр сты актуалон мӕ тыхджын. Кӕцыфӕнды ӕмдзӕвгӕ, кӕцыфӕнды рӕнхъ райс, уӕддӕр дӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ йӕ ныффыста дысон. Ме ныффыста боны цардыл, кӕнӕ райсом раджы йӕ ныффыста. Чи зоны, хӕуи нысан кӕны гениалондзинад адӕймагӕн. Мӕ Къоста кӕсы ӕнӕкъӕрцдӕр генди, мӕ уый тыххӕй загътон. Азӕй-азмӕ нысан кӕнӕм, мӕнӕ ма афтӕ фӕкӕсы, мӕнӕ нӕ хъуыдытӕ иууылдӕр загътам Къостайы тыххӕй, фӕлӕ дыууӕ-ӕртӕ боны рацӕуы, ӕмӕ та йӕ кӕцыдӕр рӕнхъ дӕ хъустыл ауади кӕнӕ цӕстӕй федтай, ӕмӕ та дӕм ӕндӕр хъуыдытӕ сӕвзӕрди, ӕмӕ та ногӕй федтай, ӕмӕ ногӕй базыдтай Къостайы. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ мах Къостайы нырма нӕ базыдтам кӕронмӕ, мах Къостайы нырма нӕ сахуыр кодтам. Йе сфӕлдыстад ахӕм ӕнӕбын денджыз у, нӕ? Ӕмӕ дзы ӕхсӕвӕй-бонӕй науты куы ленк кӕнай, уӕддӕр ын кӕронмӕ сахуыргӕ нӕ, афтӕ хъӕздыг ма афтӕ мидисджын у. Ныллӕг уын кувынмӕ сӕрӕй ирон адӕммӕ ӕнӕмӕлгӕ фырт Хетӕгкаты Къостайы тыххӕй фыста Ахматова. Нӕ зонын, куыд хъомӕ дара йӕхи уыцы нацийы Къоста кӕй ӕхсӕнӕй рацыд. Ӕппӕт йе сфӕлдыстад у стыр хӕзна, фыста Гамзатов. Ӕгӕрон у ахӕм цитататӕн сӕ нымӕц. Зӕгъын хъӕуы, Къостайы цытӕн снысангонд мадзӕлттӕ алы аз дӕр вӕййынц дзаджджын сӕ мидисӕй. Цӕвиттон, Къоста ӕнусты сӕрты каст абоны онг дӕр йӕ бацамындтытӕ немӕ кӕнынц ӕмдзу, абоны онг дӕр нӕм сидынц ӕнгомдзинад ӕмӕ иудзинадмӕ, кӕнынц нӕ цардифтонг. Мӕн ӕрӕджы уыдыстӕм Лабӕм нысан кодтой Костагуровыл нӕ президент Леонид Бибылты Анатолий ӕмӕ мӕм афтӕ фӕкастис, ӕмӕ фыццаг бахаудтӕн ахӕм ӕхсӕнадмӕ, ахӕм фыццаг хатт уый Лабӕй фыццаг хатт уыдтӕн, иу кӕсӕнӕтӕ ирон хъӕу, фӕлӕ ис ӕндӕр республикӕйы сконды, Хъӕрӕсе-Черкесийы сконды. Фӕлӕ ӕз уым цы ирон ӕвзаг хъуыстон, ӕз уым цы ирон ӕгъдау уыдтон ӕмӕ ӕз уым Къостамӕ цы уарзт уыдтон, уый ам нӕхимӕ стӕм хатт фенын. Уымӕ гӕсгӕ мӕ зӕрдӕ Плиты Грисадау сӕ хурӕй байдзаг и, цахӕм рӕвдыд, ахӕм хъарм, ахӕм ахаст Ирыстонмӕ дӕр, ирон адӕммӕ дӕр, се взагмӕ дӕр, се гъдаумӕ дӕр. Ӕмӕ сӕ рӕстӕг Къостан ӕз никуы федтон. Ном дӕр ӕй фӕнысан кодтам мӕнӕ горӕт дӕр ӕй банысан кодтам бирӕ рӕтты, Цӕгат Ирыстоны дӕр, Нары дӕр, бирӕ хъӕуты, бирӕ рӕтты мӕхӕдӕг уыдтӕн. Ӕмӕ мӕ уӕддӕр мӕ зӕрдӕ афтӕ дзуры, ӕмӕ Къоста махӕн бонӕй-бонмӕ бӕрзондӕй-бӕрзонддӕр кӕны. Иры зӕгъӕм, мах фӕнды, фӕнды Ирыстонӕн йӕ хуссар хайы, фӕнды йӕ цӕгат хайы, ӕмӕ мах фӕнды, алкӕй дӕр нӕ фӕнды, Ирыстонӕн ирон знӕгтӕ нӕй, мӕнӕ кӕрӕдзимӕ фӕхъыг мӕнӕ чидӕр куыддӕр загъта, ӕмӕ кӕрӕдзи знӕгтӕ дӕр схонӕг, фӕлӕ афтӕ Ирыстон ирӕтты алчидӕр уарзы. Ӕмӕ афтӕ куы фӕзӕгъӕм, ӕмӕ уымӕн тынг фӕнды мӕ Ирыстон даргъ уӕрӕх цӕуа, Ирыстон тыхджынӕй-тыхджындӕр кӕна, ирон дӕм амондджын-амондджындӕр кӕна, уый ме ппӕт дӕр фӕнды. Фӕлӕ мах йӕ сӕрбос нӕма арӕм, йӕ рахӕцӕн нӕ арӕм, цы нӕ хъӕуы, тыххӕй саразӕн, ууыл кӕронмӕ нӕма фӕхӕцдзыстӕм. Мысӕм алыхуызон закъӕттӕ. Конституцимӕ азӕй-азмӕ нӕ, фӕлӕ мӕймӕ хӕссӕм ивындзинӕдтӕ. Фӕлӕ уӕддӕр мӕм афтӕ кӕсы, мӕ уыдӕттӕй ппӕт сӕрӕгӕройд Къоста нын цы сфӕлдыстад ныууагъта, хъӕуы ӕргуыбыр кӕнӕм, ӕви нӕуӕгӕй бакӕсӕм ӕмӕ нӕ зондамындтӕ сӕххӕст кӕнӕм. Ардух хӕрын нӕ Ирыстонӕг ахуыр афтӕ слӕууид, Ирыстон афтӕ даргъ ацӕуид размӕ, ӕмӕ нӕм Америкӕ дӕр тӕхуды кӕниккой, афтӕ цӕриккой. Уымӕн ӕмӕ нын Къоста нӕ царды алы къабаз дӕр федта, нӕ царды алы рӕст дӕр банкъардта, алы циныл дӕр фӕцин кодта ӕмӕ уыдон иууылдӕр иумӕ куы сӕмбырд кӕнӕм, ӕмӕ сӕ Ирыстоны фарны къуымы куы нывӕрӕм ӕмӕ куы зӕгъӕм, мӕнӕ нын Къоста ныууагъта сфӕлдыстад, бавдӕлӕм, буар, дӕ дыстӕ басси кӕнӕм ирон адӕм, мӕ нын Къостайы фӕдзӕхстытӕ хӕсгӕйнаг ысуӕд. Се мбис нӕ фӕлӕ сӕ ӕртыццӕгӕм хой куы сӕххӕст кӕнӕм, уӕддӕр Ирыстонӕн ӕмбал нӕ уайд. Имӕ нал хатт Къостай фарнын бӕрзондӕй-бӕрзонддӕр куыд кӕна, ахӕм ӕрфӕнад. Ныр та хӕрзизӕр ут мӕ иннӕ сабатмӕ.